L'année s'est envolée et moi je l'ai suivie, sans regarder derrière, aux portes du printemps. J'ai délaissé l'hiver pour réchauffer ma vie et l'été l'a brûlée. L'automne arrive à temps. Avec toi, j'ai déjà cueilli des fleurs nouvelles, visité d'autres lieux, très loin de la maison, et goûté tous les fruits de la nuit éternelle, mais je ne t'ai pas vu traverser les saisons. Je sais que le soleil réveille ton sourire, et que plus rien alors n'entrave ton humour. Je sais qu'au mois de mai, quand ton âme respire, tu rêves de voyage et me parles d'amour. Comment t'accueilleront les oiseaux de la brume lorsque tu marcheras vers leur obscurité? Ton cœur, ce nid de joie gagné par l'amertume, fermera-t-il sa porte à leur sombre beauté? Comment se déploieront tes longs cheveux d'ébène quand la neige viendra pleurer ses flocons blancs? Sauras-tu résister au chagrin des sirènes et repousser l'ennui qui te ronge le flanc? Pour l'heure, mon amour, souris, voici l'automne. Les arbres cette année me semblent bien pressés. Ils saignent tendrement sous les cieux monotones, alors que les vents d'août ne les ont pas blessés. Je crois bien qu'ils t'ont vu marcher dans mes poèmes et que leurs flots vermeils n'ont pas l'odeur du sang. Ils rougissent d'amour devant ces deux diadèmes qui rendent tout plus beau et mon cœur plus puissant.